Hari abantu bavuga bati: "Ndashobora kugenda ahantu nkapambana hanze hama y'amafaranga." Benshi, hari abantu bamaze kubaka amazu ngaho, bagatera imbere, bakagura imiduga mu mafaranga bakuye mu bo bagiye barakorera imishahara. Surtout ugasanga ahantu agiye, main d'oeuvre agiye gutanga, surtout nka buno buzi bwo hanze, ni ubuzi buba budasaba n'amashuri, ko kenshi usanga ari ubuzi, dufate nk'ubuzi ariko arambwira delivery, akamoto canke uri umushoferi, imodoka ugatwara, utwara imizigo, agira iki, kandi ugasanga n'ahantu bakuryamika, bagira iki, ugasanga nk'amafaranga baba baguhemba ni ivyo. So mwebwe rero, iyi nimero y'uno muntu, uno mujene ari Dubai, umuntu iyo ba intéressé n'ivyo ashobora kumukontakta, hama bakayaga ivyunguka. Mugabo kuva igisirikare c'u Burundi kigiye kuza kiratuza igihe caronse coopération bagakorana n'abakongomani, murabona neza yuko igihugu cose kiratekanye. Nabo bahora baza bidumba mu gihugu bakagenda, ubu nta nzira n'imwe bafise bacamwo. Murumva neza yuko hari abantu baza bavuga ngo ibibera muri Kongo ngo si ivy'u Burundi. Ni ivy'u Burundi nyene, kuko hari Abarundi benshi bamaze gupfira mu Burundi bazira ibibera muri Kongo. Impamvu abasirikare b'u Burundi bagenda muri Kongo ni impamvu yumvikana, kuko ni impamvu yo gukingira u Burundi. Niyo mpamvu ubu sinzi ko mubibona, barabuze n'ivyo bavuga, kubera narababwiye ati: "Jewe ikinyoma uno mwaka nzoyikubitira hashashe." Rya tegeko ryavuga yuko amararo, abantu bororere mu mpongore. Turonka amase menshi, urya mugambi ni mwiza cyane, turonka amase menshi cyane. Hari abantu bavuze bati ngo urumva ngo ngaha mwijenda ngo vyasaba ngo inka ngo zituruke. Ubita mu mihanura amase. Amase, amata vyose. Amata. Turaba. Vyose ni sawa. Barateye induru, wowe urumva inka zawe urazijya ukuntu uku nuku. Mugabo narabajije umutama wo mwijenda, arambwira ati kubera harya hantu mwijenda bobo hari ukuntu bari bamaze kubashiramwo hariya za mukike yuko batungwa n'amata gusa. Nagiye gusanga bwa CNDD-FDD score ya mironka, amajwi ya mironka mu matora siyo bayiha, barayigabanyiriza, bayihereza amajwi make. Bijya abantu baza bavuga bati ngo amatora ngo yibwe, ahubwo ni CNDD-FDD bayibwe. Ngiye kandi kubaramutsa bakunzi ba Simbizi. Uno munsi kandi ni uwundi munsi udasanzwe, ni umunsi w'amateka, ni umunsi nkeneye yuko tuyaga gusa. Murazi yuko mwari mumaze iminsi muta ndi busy cyane. Abantu surtout bankurikirana ngaha kuri ino channel ya Simbizi Semavumba cyangwa ku mbuga zanje, murabona ko nari maze iminsi ndi mu byo gupambana. Juste murazi yuko nari nabemeye yuko uno mwaka nzobereka ukuri, kandi nkuko mubibona ku basanzwe bankurikirana ku mbuga zitandukanye, haraheze igihe nza ndabereka ukuri. Hari ukuri Abarundi bari barahishijwe, hari ukuri usanga hari abantu usanga bafise ibinyoma, mugabo ugaca usanga ivyo binyoma vyabo bobo bahisemwo kuvyita ukuri. Ari nayo mpamvu uno mwaka navuze ati ngoma ndababere icabona c'ibinyoma vyabayeho, hama ndabereke ukuri kwahishijwe. Ari nayo mpamvu mubona neza yuko aho ngenda ndaca hose ngenda ndabereka ukuri mutigeze mubwirwa, surtout ku mugambwe utwara Uburundi ari wo CNDD-FDD. By the way, hariho imbere yuko nja mu kiyago nyezina, murazi neza yuko burya hari ibintu nama mbwira abantu: twese ntitwaremewe gukora ibintu bimwe. Hariho abantu usanga baremwe kugira babe abakoresha, hari n'abandi baremwe kugira babe abakozi. Nuko hari umuntu usanga umuhamagaro wiwe ni ugukorera abandi, kandi uca usanga muri uko gukorera abandi arabironkeramwo umugisha. Nuko bimeze. Hari abantu bavuga bati: "Jewe nta ntuzenya, nta esprit yo kuba umukoresha mfise, mugabo iyo ndiko ndakorera abandi ibintu byanje biragenda neza." Rero abantu mwe nabo, hariho abantu bagerageza kurondera amasolution, kuko muri bino bihe turimwo, muri kwa kuri nyene twamenyeshwa, kwa kuri nyene twigishwa, kwa kuri nyene ngerageza no kuberekana hariya, harimwo nuko yuko des fois biba ngombwa yuko tuba solution, tuba solution abandi, turatera solution ikibazo namba gihari, umuntu akagerageza kurondera solution. Narabaye exemple ya y'aba bakoresha ama social media. Hari bamwe bamwe no kuri no munsi ugiye ukabaza ku mabanki. Ya, za Bancobu, za BCB, za KCB, urashobora kubona yuko hariho mouvement y'ama devises yinjizwe n'aba bakoresha za ngurukanabumenyi, abagurisha ku muziki ku ma platform, haba za Spotify, za Shazam, zande, etc. Barafise ukuntu haba amapemba même na TikTok ufise konti ya PayPal, hari ukuntu babwira ama devises akinjira. Murumva neza yuko hari abamaze gutahura abo, surtout n'abantu baba bikorera ivyabo, bamwe bafise esprit yo kwikorera ivyabo. Abo bamwe baragerageje kurondera solution, kubera bumvise ati ama devises, ama devises, ama devises. Dansohoka umenye yuko ico kintu cyitwa ama devises n'amafaranga mva makungu, ntabwo bari amarundi. Rero hari bamwe bagiye baragerageza kurondera solution zo kwinjiza ayo mafaranga mva makungu, sabo gusa. Impamvu ibi ndabivuze ni uko hariho abarundi bagera hanze, surtout hari nk'abarundi: jewe ndagiye Dubai, ndagiye kurondera. Murazi neza yuko no munsi même no muri politique ihari ya CNDD-FDD niyo guha agaciro aba diaspora, iyitwa diaspora. Hari ukuntu bariko baragerageza gukomeza, kuko sinzi ko murabona yuko twe ba diaspora kenshi tugomba kubafata nk'abanyamahanga muri politique ya CNDD-FDD, mu migambi, muri projet de société. Abashingamateka bazotorerwa muri no maja nk'indongo zizotorwa, nuko mu bintu nyamukuru bazitwararika harimo n'iki cy'aba diaspora, kuko aba diaspora ni bamwe mu bantu bashobora kwinjiza ama devises ngaha mu gihugu. So hariho hari abantu bari i Dubai, hari umuntu ari i Dubai, kuko ni muri ya cadre kuvuga ati: none nka jewe naremwe kubwira mbe umukozi, ni cyahe ikintu nokora kugira nanjye ninjize ama devises? Dansohoka hari abantu bavuga bati: ndagiye mu kindi gihugu nje kurondera amafaranga mva makungu, mugabo mu nzira nziza. Niyo mpamvu usanga mu bihugu byinshi haba harimo ubuserukizi. Ndabamenyesha yuko burya ubuserukizi bukorana n'abantu baba bari mu gihugu bakurikije amategeko. Hari abantu bavuga ati: urumva ngo hari abarundi bariko baragira ibibazo muri Tanzania, ugasanga binjiye mu nzira zitazwi, zitemewe n'amategeko. Wari abarundi bariko baragira ukuntu kuko muri Zambi, wagenda kubiraba neza ugasanga inzira baciyemwo mu kwinjira muri Zambi ni inzira itemewe n'amategeko. Muri ico gihe rero ntucuza kublaminga leta, kubera nta leta n'imwe yigera ishyigikira umuntu aba atakurikije amategeko. Nuko biba bimeze. Niyo mpamvu rero hariho rero nk'aba ba types kuri izi contact nabashyiriyeho ngaha. Uyu muntu ari Dubai, yarambwiye ati murabona même juste n'ama discussion tugirana kuri WhatsApp, yarambwiye ati: aha ndi i Dubai, hari abantu, hari ubuzi nk'ubu nyene tuvugana mfise, hari ubuzi mugabo wigihe twavuganye muri ako haheze igihe, ubwo buzi bwaragabanutse. Aya nayo si n'ama visa y'abantu bagiye bararumva, c'est-à-dire wewe mujayo légalement, vyemewe n'amategeko, c'est-à-dire ukarondererwa akazi d'abord, ukaronka contrat, hama wamara kuronka contrat ugaca ugenda direct, ugenda gukora. Muri ico gihe uraba umukozi uhembwa amafaranga mva makungu. Si ukuvuga ngo abarundi ngo bose, no hari abarundi ngaha bavuga bati barapambana, bakaguza umwimbu bagashora hanze, bariho. Muzorabe neza, muzogende nka za Kobero canke muzogende ku mupaka hajya mu Gatumba, urabona neza yuko hariho ibidandazwa vyavuye mu Burundi biriko birasohoka. Aba umuntu wese muzobona yuko adandaza hama agashora hanze, umuntu wese muzobona adandaza agashora hanze, uwo nta n'umunsi uzigera wumva yidogera ngo ama devises, kubera aba yafise. Kubera burya ikintu cose gishorewe, gisohotse kikagurirwa hanze, murumva yuko ni ikintu kisohoka ku mafaranga mva makungu. Rero uwo ni umuntu aba yarapambanye agaproduisa. Mugabo hari abandi bavuga bati: none jewe nta kintu na kimwe nshobora guproduisa, ahubwo ndafise inguvu, ndafise gukora, mugabo n'aya ma devises noyaronka gute? Hari abantu bavuga bati: ndashobora kugenda ahantu nkapambana hanze hama y'amafaranga. Benshi hari abantu bamaze kubaka amazu ngaha, bagatera imbere, bakagura imiduga mu mafaranga bakuye mu bo bagiye barakorera imishahara. Surtout ugasanga ahantu agiye, main d'oeuvre agiye gutanga, surtout nkabona ubuzi bwo hanze ni ubuzi buba budasaba n'amashuri, ko kenshi usanga ari ubuzi, dufate nk'ubuzi ariko arambwira delivery, akamoto canke uri umushoferi imodoka, ugatwara, utwara imizigo, ukagira iki, kandi ugasanga n'ahantu bakuryamika, bagira iki. Ugasanga nk'amafaranga baba baguhemba ni ivyo. So mwebwe rero, iyi nimero y'uno muntu, ni umujene ari Dubai. Umuntu iyo ba intéressé n'ivyo ashobora kumukontakta, hama bakayaga ivyunguka. So reka rero nje kuri subject iwacu. Ikintu cyatumye cya kabiri naco cari kwanza ico c'uwo mujene agira. Icya kabiri rero nagomba ndababwire n'ukuri, mwese mwaravyiboneye yuko umugambwe CNDD-FDD ari umugambwe w'abenegihugu kabisa. Sinzi ko mwabibonye constat nagize aho hambere. By the way, hari ikindi kintu baza bavuga, baba batubesha, ko je navyirabiye ko jewe nta muntu n'umwe yigeze ampa itegeko ngo ingo ukorere ibi, kuko ni ukwibwiriza. Bisigura yuko CNDD-FDD n'umugambi ukunzwe. Jewe kivyangu CNDD-FDD ndawukunda, kuko jewe ku myaka maze hari ibyo nabonye. Ndibuka umutekano muke waba mw'ibarabara za Gihanga, kugira hari abantu umengo nyene ico mu gihugu nigeze kubisigura impamvu. Surtout murabona neza yuko hajya mu Gatumba, muribuka na dernièrement ko bigeze kuhicira abantu, muribuka opération yigeze kubera kuruhagarika muri 2018 umengo, baragiye hagiye barafata famille yose barica, hama repli gaciba muri Congo. Muribuka za Gihanga dernièrement ngaha, nta n'igihe kirarenze aho hari umuryango wari ugandaye, haza abagizi ba nabi barabica bose, bagaca bagira repli muri Congo. Mugabo kuva igisirikare cy'u Burundi kigiye kuza kiratuza igihe cyaronse coopération bagakorana n'abakongomani, murabona neza yuko igihugu cyose kiratekanye. Nabo bahora baza bidumba mu gihugu bakagenda, ubu nta nzira n'imwe bafise bacamo. Murumva neza yuko hari abantu baza bavuga ngo ibibera muri Congo ngo si iby'u Burundi. Ni iby'u Burundi nyene, kuko hari Abarundi benshi bamaze gupfira mu Burundi bazira ibibera muri Congo, kubera niho abansi b'igihugu bagira repli, niho abansi b'igihugu usanga bafite ibirindiro. Usanga rero ni byiza yuko twaronse, twagize amahirwe, igihugu ca Kongo kikatwemerera, kikadusaba ubwo bufasha. Murumva neza yuko impamvu abasirikare b'u Burundi bagenda muri Kongo ni impamvu yumvikana, kuko ni impamvu yo gukingira u Burundi, ni impamvu ya mbere yo gukingira u Burundi, kuko murazi neza yuko muri Kongo hari umugwi tabara wama wiyitirira ibitero byose by'amabira ku butaka bw'u Burundi. Rero uno munsi namba mu gihugu cy'u Burundi hatekanye uku, ni kubera izi ngingo nyene zigenda zifatwa n'izi ndongo zacu dukunda, surtout izi ndongozi ziva mu mugambwe CNDD-FDD. Ikindi naco, murazi neza ni je aha ni nkuko nuvuga ko ndiko ndabaha raporo y'ivyo ya constat nagize kuri uno mwanya maze na période électorale, ibihe by'amatora byo by'imyamamazo. Murabona neza yuko ni imyamamazo iriko iraba igihugu itekanye, nta nduru, nta bashamirana, ntaki. Abanyamigambwe bose bakora uko bashaka, ivyiyumviro byo babishikiriza ku mugaragaro. Urabona neza yuko nta ingaruka. Rero hariho abantu baza, nitangiye ko akarorero, jewe nitangiye ko akarorero, aho jewe jenyine ndibwiriza nkamenya ivyo gukora, ndibwiriza, si bo wumva abaravuga ati ngo urumva ngo baragenda ngo bakayora abantu ku nguvu, ngo bakugaza abantu ngo amabotike. N'ubu nyene ahandi ngaha mu Carama hari ahantu bakora kubera campagne, aha mu Kinama amabotike yose yari yuguruye, nta muntu bigira babuza gukora, kuko n'ubundi iyi programme y'imyamamazo ni iki? Ni kugira abantu baje ku kivi nyene, imigambi yose yari kugira bashyira ku kivi. Kigira kabiri naco, nuko abantu bonyene, je narabiraba surtout nka ruguru, bamenye ati uno munsi baraza kwiyamamaza ngaha, nibo bonyene bifatira programme, bakavuga ati uno munsi jewe jenyine ndihaye pause, sinza kuja mu murima, mbanza kwanza kugenda kumviriza imigabo n'imigambi baje bafise. Nta muntu baforsa. Kigira kabiri, mwarabonye ko nagira ajya ama micro trottoir amwe, nagenda mbaza vox pop, mbaza umuntu uwo ari we wese duhuye. Ahandi ivyo bamwe batwumvisha yuko ngo n'abantu ngo baba babapanze ngo genda. Mugabo je ndiba mwarabonye narafata micro nkagenda, ndafata micro nkagenda nkabaza abene igihugu ati kubera iki, nizaye mpamvu zituma mwaje ngaha. Hariho nk'ahantu nagenda nkumva umunyagihugu yavuye, yaje n'amaguru, ugasanga yavuye mu rugendo rw'ibirometero 10. Bo bamwe ba kera nyene bagifise batahura neza, bata ibibazo bafise, ata stress bafise, avuga ati: "Reka ngorora imitsi 10 km à pied", aje gusa kumviriza imigabo n'imigambi y'umugambi. Abo ni abantu nagende yagira nabo. Mugabo ngaha ukaza ubona ubwa mbere, niyo mpamvu ubu sinzi ko mubibona, barabuze n'ivyo bavuga, kubera narababwiye ati: "Jewe ikinyoma uno mwaka nzoyikubitira ahashashe aho nyene kwibarabara." Imyaka twahenzwe ni myinshi, imyaka ugwaruka, Ugwaruka bagerageza bagwanyisha intwaro, bagwanyisha inzego, imyaka myinshi. Mugabo uno mwaka ndavuga ati: "No, ivyari byaragerutse, aho batubishiye ni kera, reka ndabereka ukuri." Rero ndabereka ukuri, Ndabereka ukuri, ndabereka ukuri. Mwese mwarabibonye, mwarabonye ukuri, mwarabonye ngene abenegihugu bonyene, surtout mwarabonye mwijenda aho nabajije, sinzi ko umuntu mwibuka igihe hasohoka itegeko rivuga yuko rya tegeko ryavuga yuko amararo, abantu bororere mu mpongore. Barateye induru: "Wowe urumva inka zawe urazirya uku n'uku n'uku." Mugabo narabajije umutama wo mwijenda, arambwira ati kubera harya hantu mwijenda bo hari ukuntu bari bamaze kubashiramwo hariya za mukike yuko batungwa n'amata gusa, mugabo bamaze kubereka akamaro ko kororera mu ngo, umva ya mase, ubwa mbere amase yaja mu gahinga, mugabo uno munsi ya mase barayaronda, hama ya mase agaca abifumbira, aja gufumbira imirima. Uno munsi muragenda murabe amakamyo n'amakamyo yirirwa amanukanye ibiraya hariya za mukike zande, Hariya muzo muragenda murabe, ugaca usanga rero hariya za Gwibaga. Uno munsi rero, iyo gihe bobo abahora batera induru baraza ngaha bakabesha abantu, bakagira ibiki, mugabo maze kubona ukuri, nkiyagira n'abene gihugu en personne, bakambwira ati: "Eh, eh, eh, ujya mugambi ni wa mbere." Ivyo ni ibintu nabwiwe jewe na microphone iwanyu, ndiko ndabaza bene gihugu ati: "Kubera iki mwahisemo CNDD-FDD? Ni kubera iki mwayihisemo?" Abanyabujumbura bambabarire cyane, kuko ndibaza muri ino minsi ya nyuma, ndazi nko guhera ejo nk'irya ejo, ndashobora gutangura kandi kuza ndegera abanyabujumbura, ko mu Bujumbura nashoboye kuja mwijabe gusa, aho bambwira ati jewe nkaje ikintu cya mbere kwanza abanyabujumbura bishimira, wanashaka n'igihugu cyose, ni umugambwe CNDD-FDD, ni umugambwe umaze imyaka 20 ku butegetsi, igihugu cyose gitekanye, ata ntambara, ata ntambara, aho abarundi bose bamaze kuba umwe. Abanyegenda surtout bo nk'abo barambwiye ati ikintu cya mbere CNDD-FDD yakwiye no kwinubana, ati kera umuntu mudasangiye ubwoko barabana ingo. CNDD-FDD ni umugambwe mwiza cyane, umugambwe wahuje abarundi kare barinubana. Ata muhutu umututsi, babonanye wamenga imbeba n'akayabu. CNDD-FDD duhore ku ngoma. Tuzowushigikira mpaka Yesu Kristo agarutse ku isi. CNDD-FDD tsinda nka mbere, Igwibaga tsinda nka mbere. Mugabo uno munsi bose barabona ko basangiye gupfa no gukira, basangiye umunezero, basangiye umubabaro, ibibazo na abo ayo ma video muze kuyaraba, ariko ngaha kuri YouTube wanje si abantu nzi, n'abantu twahuriye nyene naho nyene batananzi, nkaza gusa na microphone direct, nkashika ndabaza, kandi ukabona neza yuko ari abantu banyishura babinezererewe. Hari abantu ubona ati: "Ni ukuri turaryohewe kubona umukuru w'igihugu, turaryohewe kumva imigambi." Uno munsi rero navuga ati jewe ubu niyo mpamvu navuze ati uno munsi inze ndabayagishe, inze ndabavugishe, inze ngaha ndabahe raporo. Yego, ni mission nihaye jenyine yo kuvuga ati je ngomba nkurikirane, ndabe by'ukuri, ndabe ibivugirwa, ndabe ibibera mu myamazo ya CNDD-FDD, ndabe yuko bimwe. Ni bya binyamakuru babandi ubu babuze n'ibyo bavuga, barantumye kubera babonye yuko twahagurutse abantu turabereka ukuri. Bwa mbere abantu baratinya, aho hambere umuntu yatinya no kwambara impuzu ya CNDD-FDD, agatinya, baba baramuteye ubwoba ngo nuwambara ngo impuzu ya CNDD-FDD ngo bazokwica, wicwa nande? Urumva ngo nuwambara ngo iyo mpuzu, ndavuga ati: "Sha, reka je ndayambare ndabe kubyo bintu." Nsanga ni ibinyoma kabisa. Niwo mugambwe wa mbere ukunzwe n'abantu bose b'amoko yose, b'inkoba yose. Narayazi n'umunyamwema, mwarabonye umunyamwema twahuriye i Gitega. Jewe narabahaye, niyo mpamvu navuze ati constat nagiye gusanga bwa CNDD-FDD score ya mironka, amajwi ya mironka mu matora siyo bayiha, barayigabanyiriza, bayihereza amajwi make. Bijya abantu baza bavuga bati ngo amatora ngo yibwe, ahubwo ni CNDD-FDD bayibwe. Iyo ni constat jenyine nigiriye imbona nkubona, kuko imyamamaza igenda ikiraba, nta mumwe batera ubwoba, nta mumwe bamubuza kuja kwiyamamaza. Aha nyene nciye ahantu nyene hariko habera imyamamazo ya CNDD-FDD, nabonye harengana umugambi witwa na bari ADR aleze ni akibandanyiriza, akikorera ibyiwe, nta mumwe babuza imigambi yiwe, nta mumwe babuza gushikiriza ivyiyumviro vyiwe. Kandi murabona neza yuko n'imyamamazo y'uno mwaka n'iyo myamamazo ubona yuko abantu bose, Abarundi bose baranywanya, atari ya myamamazo yo guterana amajambo, yo gutukana, yo kugira iki n'iki, hakuna. Ni hamwe nyine vuga ati uno uwindi mwese murabibona yuko ivyemezo 200% yuko ubu demokrasi yatsimbataye, ubu Abarundi bamaze kunywana, Abarundi bamaze kuba umwe, Abarundi bamaze gushira igihugu imbere. Murabona neza yuko hariho preuve, ivyemezo noir blanc en couleur 100% yuko ubu uyi umuntu ashobora kwishimira kwitwa Umurundi. Ndanizera yuko indongozi zizova muri ano matora, bivanye babonye n'ingene bakiriwe, ingene abene igihugu bafitiye icizere, noneza yuko aho igihugu bakigejeje, aho igihugu kigejejwe na programme za CNDD-FDD, tubona neza yuko uravye umwizero uri mu bene gihugu, urabona neza yuko imbere ari heza. Mwaranumvise yuko surtout nk'abashingamateka bazova mu mugambwe CNDD-FDD, hari onyo bahawe ati umushingamateka azotorwa hama agaca yimuka akaja kuba kure y'abenegihugu bamutoye azoca akurwa. Murumva neza yuko ubu baratwegereje uburongozi. Uno musi musitanteri turahura tukayaga, nyumba kumi aho hambere na nyumba kumi ntiwamumenya. Chef de quartier, ndibuka ari aba chef de quartier bariya za Mabayi bitwa ba segiteri, zari ngorane kabisa muri umutumba. Reka reka reka, mugabo uno munsi urumva umurongozi ariyumva neza yuko aba hari kuri service ya gihugu. Ubu rero surtout rero nk'abashingamateka bobo, urumva neza yuko n'abashingamateka bagiye gutorerwa kuza gukorera bene gihugu, kuko n'abashingamateka bazoba hafi ya bene gihugu, bamenye ibibazo byabo, bamenye kujya nyene. Mwarabonye neza yuko abanyagihugu mwarabonye amavideo ya perezida atambana n'abenegihugu, ni iki? Murabona neza ko hari abantu bishimiwe. Mwarabonye umukuru w'umugambwe SG tembera, abenegihugu bakamwakiriza impundu, bishimye. Murumva neza yuko aya matora n'amatora azokwigishwa n'abana, amatora azokwandikwa mu bitabo, kubera mwibuke yuko n'amatora yatangujwe na défilé ndende y'abiyamamaza bose, imvura ikiragwa, aho mwabona umudasigana agiye mu mutaka w'umugumyabanga canke umusenere karahoberana n'umunyabanga cyangwa n'umudasigana. Ivyo bintu nta na hamwe vyigeze biba muri histoire ya buno Burundi. Murumva neza rero yuko ubu demokarasi yatsimbataye, amahoro yatsimbataye. Uburundi bwatsinze. Ubu rero twizere yuko n'ibiharuro bizova mu matora y'itariki 5, yuko bizoba ari ibiharuro by'Abarundi bonyine bizoba bihitemo indongozi zabo, nkaba nzobabera icyabona c'intsinzi ya CNDD-FDD. Ni ukuri, ni umugambwe w'abenegihugu, ni umugambwe w'Abarundi bakunda Uburundi, bumva mu Burundi, ni umugambwe w'abapatriotes. Rero ndabashimire ku mwanya mwamaze munyumviriza. Nuza niyaranja n'ukuri, wamengo naye nabataye. Hari abantu bamaze imisi bandungikira utuntu twinshi dutandukanye, nzoba dufatira umwanya, ndonsa akanya nicara tuyaga ibi na biriya, utuma turiya. Hama Imana ikomeze kubafasha aho muri mu banyu. Ndanabibutsa kandi yuko ujya mu jeune ujya ari Dubai, ijya nimero ikora kuri WhatsApp gusa, si appel, kubera basanzwe ari Dubai, arabigufashamwo mu kurondera visa, kurondera visa na contrat n'akazi uvino ushika i Dubai ufise aho ushikira, aho urara, aho uba, ufise aho uba, ufise na contrat, ufise akazi, bakaza bakagutora, kandi ukagenda ufise na visa. Urumva, uvuye mu Burundi ufise visa, muri ico gihe nawe wogira ikibazo, uba uri mu mategeko, ivyo biba bizwi, kandi arabagufasha bakabifashiriza. So jewe ndisimbizwa Semavumba, mubandanye mukurikirana, munahanahana, mugira kuya nyene muza mubigira, komisa inkuru ikagera aho iri bugere. Jewe ndabakunda cyane.